Agabalayan iti Bangued Abra nga danti kaso nga frustrated murder ken Estafa natiliw. Damag tinutukan ni Bridget Mayon. Nagtenag iti pagbaludan ti 30 ket 3 ti tawen na ani Marlon Castillo, residente iti Linasin, Bangued Abra. Sumangsango iti kaso of frustrated murder ni Castillo gaputi pa ng bagkong natimay sa residente iti lagang ilang Abra idi 2007. Prestal by virtue of warrant of arrest. Babaen ti bench warrant, natiliw ti sospek iti balayda. Nasada mo ni Kalman ma'am daw, hindi kami warrant tumang ko, umutin pagkita daw. Karaman anatiliw ti katugangan ti sospek ani Morada Alcantara nga addaan met daytoy ti kaso nga estafa. Gaputi pa nakairaman tinagan na iti utang asaan anabayadan ti live-in partner na. Agpada ana i-turn over iti korte dagiti agkatugangan anatiliw itay bigat. Bridget Mayon, nakatutok 24 oras, Ilocano.